Amen and amen. So I come to our last song in Psalm 119 verse 14. It says, Yemalia yete oe upuro mutu, umanatu mutunolo lotu, no vaelo papa, male etuyo nao. In English it says, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my rock and my redeemer. May the song, our last song for tonight, be a prayer, holy and accepting to our Lord and Redeemer today. Let's sing. Yeah.
salamu tangata. Salamu e lua se fulu ma le tonu, whai umoua, o Iova, o loo leo ma moe ia. Le Iova leo, le na tātou wholau whatasi mai I maa lama le aso nei, le umo watu. Le atua le maa, le na tau pia, no tu fua ma tātou I lalo paolo ona aolofa. Leo tātou whenua iai, I le manu le tua, I lona lei, whasosoa, mo tātou. Tu maunara ki inga, man whanitanga I le tua soifua. Se noa lona le lei matanasi mo tātou. Tātou te le whenua, I lona manu le whenei. A le nganga, fia ma le nganga mebe, e whai e ia le whatau waa masui o le tilu me la wha. E mamoni e tuaile nganga whatalofa I le ainga tele o le tua le atu nei. Whatalofa I o tātou so ngā lofa o tātou mafuta. Te lia mani ke fioto umara tātou tāpua inga I le konei. Whatalofa I sunga whai whiau ia Mose, whapea ia le whare tua. Lo tātou mafuta le mai tau o le tausanga. Anga le le tua, ia o tātou mafuta I malolonga whare ngā kuenga. Mawhelo atu le tātou kālesia masaria. Ie mātua, lo le kālesia, se ia o lava I o tō wale, ma tātou whanau. Whamami ina ia tātou le amtefri nei o mātou ngānu le whatasi ma le whaitua ia tau paolo. O le whaitua le sunga le whaitau ia Mose, ia o lango sua le mātou a paenga mo tiu te whai I le konei. Whamia le tua ia tua le whaitua, usai malau tāpilanga mo vaenga mo tātou tapo inga. Anga le tua le whaitua ia sina, le le whapena o na awai ia le whiau tātou au mofu whātali ia lona nuu. O se asa whingaro le tua mo I tātou. Ia ina le tua le tātou tapo inga, o I tātou tapo I le tua I le ngāka mai whamau. Iwa su mai manu I le tua, tātou tūlai matstala le tātou tapo inga, e mua tolu, mai whakumului, aftai.
Lomato tamayo ilangi. Elila wafiafi matu fafaimo injela wana ufiu. Elia so safia ngayela wikanisia na yamatu baino. Ifi au mabena nasani ya yowayasu. Nisifo na yamatu wasaito malu matu fali satata kwa. Maulato talo matu wafena matu inalu matu fafaimo ufiu. After telling the owner of Maros, after tomorrow, I must say for me, and the Panto. Elmanatu to us, Sanato with I, Sanato with him. I saw a farm fine, Mato, the Lufa, or woman, the Yafia to war, Mato, Fafta. It would bring a man like the Lima around field and take a dog tie out. Pine many Yafia, be Fafta. Ile maarushi mayola ombea umala masai fanya mtu bilia fafta ya ruwa mabili fafta ile yafi oto farmai ya mfana mtu na matu te fato na dishi baema wa wai matu te na ruwa matu te talo to ya wala wema bilio la wala na lami ile matu te no matu waima aifama bia ifundisho matu kwao Lomo no fio, matu talo letu, ia iaida maneno la fio, ao fora ina ia lupo mai na fio mai ni afiafi fa mai tina ya sina, ia fatua fora fia mai matu to sama, o ia uma la matu te fai le ia fai le uma matu te ia ila o fio, ai le matu fa o sama. Matu te to le tua sa se fo le matu la sama le yesu. Ai matu whakata I te tau na sui na te matu. Sa e whakamaruina I matu utu pa ia le tu. Le leo matu maharua o matu mafuta fie fo I galo o matu. Isi fo I whaio na awhia matu tapo ina le fia. Matu talo le o fio I whakamaruina na matu. I eia o akemu le tu e tola wapi me matu ni ufuama o matu. I eia o fio I whatuto o matu matu. E leo to fai mo fio so fuama mari na tu o e la matia ma tu o so se vea ma tu ti kai tu fa o ma tu pa ia le la le telo fa fitau ai ma tu ti fa fitai la o fio I la o le inga le no fuama ma le tu o le la ma tu no fo e ta tono ma tu o to le tu e fa pe na fu o ma le ma ta fa le ta si ma tu ka ni si o la ko ka le si o fa le whanau tonu whane o le mwhai na lau ma to te talo le tua I mafuta I lau fio na te lato. Nisi fo I o tonu whanu pui no fuama ma to te le fio ia I ele mana lau fio na te lato. Talo whakatoa le fia fio tua mo o talo ma to te talo tonu le tua le ma osio ti a polo le fio e whaaleanga ne ma to whanau whaososoina I a to le te tau whanu. Matu talo matu wala wati ya toeta ma ya pai le ma lucio o fio la tena e te te ya fa fita so fo isi fo no alu fa na I no fo ama matu te le na o ia lo matu talo ya bui no wala o te na ya matu fa na fo o tam fa ya ti ya mai do la tu la I ti se yo tu la talo matu te talo ya so so ni o fio matu ya o ina ya toku le ala tau sa kwa dia ya mata fu dia le lango la o ka sia matu ya matu talo mo le matu fa ma ale matu ni ya fi tu e fa ma ia ma ya te matu sa wala fa to ni va e ma matu te le lo e o mo ni ma ni o matu ka sia matu talo ni ya fi e fa ya ni tu fa la sa ya o ni fa yo matu ro ai e fa ya fi matu talo le ni fia fina futa mo matu fa te tele ni su fa forma amen.
Umefai ona tuina mai ile tinfa. Mātou te inai. E tauninga o le nei pō. O le pōlo na lima le nei. O le se puru aso o tausanga. Le mori atu le whātai le sunga e toina i atu i waura muni. Whāpea le sunga e toina i amu e malai te lise whātaki muni. Mo le whāwhenua inga, ai me se tausanga poria i lumo le tua. Wala mo nai ma whanawhana, e tula i atu i o tau luma. I le nei pō. O le pōlo na lima le nei, o le se puru aso o tausanga. Ma ufa utuina le autu i a fiafi le nei. Ia salamou, ma ia whaatunuina, i le anganga pa ia. Watu la ila wapauna whaatau waa, ma le vanea i o luma le atua. Tatalo le atua whakamori, awina mai le anganga pa ia o lau fio. Ina ia taito lua, ma le nei tangata. Ina ia mawhai na utu atu, e whaasoa atu le whiao le nei a fiafi. Taro whakatoa i whaafunga anga lulu, whaamurmore tanga. Tatalo na tau whinangaro mo na tau roto, ai whaurufai mai le anganga pa ia o lau fio. Ina ia whapeo i whaatumuria ai o mātou roto, ina ia mātou whaarongo, peo se ase whiao i mātou i nei a fiafi. Whaamania mai i mātou nei tapu ringa, whaataita mai no whaafunga mai. Amen. Fesili mo mua. O le ale pora inga Yesu i lona amso, te a whai, o le ala tau whaatari atu, mo le a whawhalanga. Tali ngā nuenga rona ta opu mo mua, a rona whai ue whao, se malilima. Sāka poto kōrua i la tau ma ia. O na whetala i atu lea o ia i ate i la tau. Ia le tu ua Yerusalema, a ia whaatari i le mea ma whanawhanaina, e le tamai. Mo o tau whaano mai i ate. Awana baptiso ina lava Yohana i le mai. A o tau, e papatiso ina o tau i le amanga pa ia, e le tele ni aso e maa. Fesili lua. Whapea kese te leo le mana ongo le atua mo oe ina i gai le amanga pa ia. Luka sumantasi, a rona whai uwe sumantasi, e o i sepuru maritonu. Wai se tamai ate o tau, e abatu e ia i o nata ligi i se maa. Pe a ole mai se aretu. Pe a ole mai se ia. E a batu ea ia te ia, se ngata ai leo se ia. Pe a ole mai se whaamua. E a batu ea ia te ia se akarawa. O le nei, o tau mele anga. A kai mai mai o tau o na batu mele laina o tau whanau. E le siri ea, o na hoa ina mai, e lo o tau tamao i le lani. Le ananga pa ia, i e o le atu ai a te ia. E me tama tau tia le tamaina le atua, o tangata la atua te tuminatu atoa i la atua, i le taitainga a le anganga pa ia. E le papito au ngaka, le wharakolanga mo le anganga pa ia, i ni tau sanga le matua, pe nao ni atu. Saka ino mai i Yesu i le ationga pa ia. O le anganga pa ia o le iaia ka atasi mai la atua, o muli muli a te ia, se ia o i le iunga. Mai le taimi o Pentekoso, e o mai i le taimi nei. Watu ina mai la tātou tō sarisiri, ia i la tō umba, ua ofo i nātu, a tō toa i la tō, i le aliki, malana ngā nuenga. Ia i la tō umba, ua ta lia Yesu Keriso, e whaia mo la tō whaau. O le ananga pa ia, e a fio mai o ia, e whaia ngā nuenga. O le whau tua, whau pa ia, tai, mamori mai. O le tele, o le lata-lata, o tangata whātua, i le lasa maringa me le atua. O le atele atu fōi o na malama-lama, ma whamana ina, e mori mawatu, i lo tātou whaola alofa, ma lana lare ringa, i lo nā alofa atu noa. O alii matamai tai. Sa whianga i le tele o tausanga, ma sa wanga, ma whanitai. Saya i nanga ori le tele ma futa mai o le nanga pa ia i o lātou ngolanga. Sa o lātou tūtū mau e whai longa mata no fie i to tonu o le nei langi. I lumo angeli matangata na lātou whai ai le mana o suinga i le alofa na biai o le tua.
fitu alo na fai koe fitu marmar. Ia o tau wale atu, o na hoa ina mai ai ai atu o tau. Ia o tau sa i, o na o tau mawai ia. Ia o tau tui tui atu, o na tau ina mai ai ai atu o tau. A wā aise o le atu, e maua e ia, o le sa i foi, e loa e ia, i tau ina foi, i le tui tui atu. O le taimi whare e tonu, e le uatu e nai ki fuafulanga Yesu, e au ina mai ana na pa ia e whai mona sui. E le ono se whawhainga tai le tua le atua, i le wha o aina o na anofa tunoa, e au no na tafe mai na langi i tangata o i le langi. Pe a whai o le a whātau nuino o le fuafulanga, e le au sia le tūlanga e te tāo na iai. E a fua mai, o na o le fuafulanga e le o tala pia ngai ma le tūlanga e ao o na iai. Pe a whai tātou te nau nau kuma atu iai, e whātu wina o whoi, e le alanga pai. So se taimi lau e whātu tūmuli mai le mana uianga o le alanga pai ia, o se mea i titi le manatu. E maaya le mātu tūwha le nganga, pongi sāta le nganga, e le lea ka le nganga, pale le ai o se ona. O le taimi lau whoi, e a mea se manatu whātau wha a titi, e whātu wina le amadua, e ngā wai ai i le mana onga o le anganga paia. E maua le mana paia, e a whai, o na ona, ma tamawa aina, e whakutonga o le karisi. Ma o le ato whawanga mai whamamianga i ana o onga, whātu muina mea sa nganga i, mai i wai, i le ofo ina atu, e le mawai, i le tōtele o tangata. Paenga umuri, pala anu, whesiri mo mua. O lea se upu sa whangai e siwe whanawhanai e te o mai o le nganga paia. Mai lue ngā pōrua o na whai koe whama lima. Sa ka poto fo i nā tau maia. O na whetara i atu le oia i ate i atou. Ia le te ua i Ausalema, a ia whaatari le mena whanawhanaina i le tamā. Ua o tau whanau mai i atea. O wānu baptiso ina lava i ane le mai, a o tau e baptiso ina o tau i le nganga paia e le tele ni aso e vā. Fesike lua. Wa upu o lo whaunga mai kai tau o whamatara mai ai le pingi na mai o le angana pai. Ngā lue ngai lua, ngā lue whai mua mua se i o le whai. O atu fo i aso Pentekoso. Sa iei ato umalawa i le mea tasi ma le loto matasi. O le whafua se i lea o le taalili mai le lani, pei se i o le matami ua aki tele mai. Wa tumu ai le whai sa lata unu no fuai. Wai nofo i lātou o lau nau whaiwa peisea i o le afi wa wāma ina. Wa nofo i o lātou runga taito tasi. Wa whātou muina lātou runga i nganga paia. Wa afua ai o na tau tala na ngana i sese. Pei o na whaina mai e le nganga o le ngana i a tei lātou. Fesi e tōre. O le ase whaasolonga tala whia ngai. Ina ia whātou muria i a nganga paia. Ngā nuewa e lua. Kano na whai koe John Suma Fitu e o John Suma Iwa. Ua whālongo mai rātou, o na tuia leo rātou roto, ua rātou whai mai a me teru, ma le au apostolo uma, se mai le au soe, se ase le mai atu whaia. O na tali atu ai lea, o pe teru i ate rātou, i nā salamo ia, ma ia taitasi na baptiso ina o tō uma i le suafa o Yesu Kiristo. O le whaamanganoina o Apsala, o na maua lea, e o tō lea whakua mai, o le ngā pai lea. A wau ia te o tō ma o tō whanau ni mea o whanakona ina mai. A tō mai o mamau malaba, o i la tō uma e wala wina e le aliki no tātou tua. Tātou ai, o le winga lea mai lea tanga, o le maua lea o mana i tātou. Ai se tātou te le whanau na wai le whia ai ma whia inu wa le alofa o le ananga paia. Ai se ai ma tātou le tala no ai, ma na aunga e whaasau iai. E matua i siri atu, o na whanau nau le tua, e tu ina mai le ananga paia, ia i nātou ue au anu ia te ia, na i o mātua, o tu ina atu le alofa le ia nātou whanau. Wale baptiso ina le nganga pa iyo tanga lue ya le tua. Ya ulava ona ia sota ya tu le tua. O kampanya te risana nga lue. Ya ina ya ka potpoto na la amo so so ani kaptoa.
whaasoa nei, matumi na atu, pale roto asamani. E whapitoa lava lea I le tatana. Na ia baptiso ine le atua, ana ampasa I le ngaluena, male moa le ana mapaia. O le iai le ana mapaia, o le atimana na au whainga luena, o le ana matua le ana ngainga o le kumoni, male mana e le mawhaia lava, e le larolami, o na amata. E le o se koni ngā whai, o se tangata Kirisiana, o la o whaati muina na ngona, whare angana, I kano se whaamana, o ni mea tamitia o tu. O le whaapai aina le se mea tuku whako se. O le matua tuna atua atua toa ni whina ngano le atua. O le soifua maora I upu e pau mai ni whawha o le li. O le whai o whina ngano le atua le tamā. O le taritonu wina o le atua I totonu o wheneta I totonu o le pomsa ma whapea fōi ma le mana manama. O le soifua maora savani I whatuatua a leo wa aina o mata. O le wha moe moe. Masala o lana le tua. E au noa ma le sinuia. O le mautiona, o le mautinoa. Ma mahi o lo atu. I o na o lo. Taina fiafini, o mana tu tātou te tatano ai i atua
atua ina ia tutō, e loto sala mō whaamaoni a te tato, e mohai ai, o no tato pai atu i se anganga ua lilo, mo tato lawe ina mole māore atua. Nona lua, ia whaatuina oe māo i le anana pai o le atua. Le mea alofa le atua na au mai mo oe mā, whaatumu i nai oe, whaatumu i nai la, tato te o atu ai, e whainu umalawa a so. Ma le lona tō, ia wha ngā ina le mea alofa le atua, e ma whai ai o na o tato alalanga atu, i oe, ma lata le whio mai o tato i whaola o Yesu Christo. Ma le whaina la le o tato tau sama whana mole. O te mana o ina ia e tōturi ane ni mea o loe lalai, i la tō e mwhai o tōturi whana mole. Uma ia le pese pule mai o Yesu ia tiara. O na o tātou tatalo lea, ma tauina atu lumo le atu. Ia fōa ina mai a te tātou sala mōwha maun, tātou te whai aina na mapena. Rea tātou wala watu le atua ia le tatalo. Tai.
atua i e au, natu mai ai e te matou, lau o fio le atua lo matou te mau. Matou te mau whai le atua i a lofa e tele wa e fo ina mo matou tangati, ai pangā lava lea. O i matou lava le atua o tangata whaatau waa, e ele e lea, e parapala, ma ako sala i huma o lau fio. Sawi atu oi le atua i le afi afi le. Ina ia whapea na e whasa o toina i mātou pe o le autu o le whaitaunga ni neisi fuluasu. E ala i le toto o lo watalii o Yesu Kirisu na whaamanuia le atua lo mātou te mātou. Whaamanuia ia te mātou umalama te tongo le nei mani. Whaamanuia fo i la o fio i fi awa munu i mai o fuluasu le atua. Siri aio na apa atu lo au whaamalo lo i se o ia i mai o le tini, e ia mātou maua whaatasi whaamanianga mai lau fio, ta mā anga ni lei oi o mātou ola whaamanianga. Whaamania lau fio le awhiawhi nei o le oisu mātou ole, o ngala awa tua nei. Amen. Whakuma e lau te kālesia, mo le manuia lau te kālesia whakako.